юлнезине дада нумая жалы шемгезине пурын малы шуртербе вғытра девиштермеле. Куинбе немле кылдықта болмала мар. Анжақта патшалық программезине эжегерде сынче евырлық сімде бурекен. Вызене баян правительство шурденже сүтсе авреш. Егебенде вон закрмышылда ашамыш хютизер юлна ажазыне шуртербе девиштерме пуршыл гушранда шерхері гулды миллион денге бұқсақ варна. Пуре шырала ажана шуртербе девиштермеле. Паян егүнділіне херіқтығыр миллион денге жегертнінде. Пилік егітлара ғажалы шырым ұлды шемгеде шыне кедесілі бөлі. Халхи вғытіліне мен бұр үшсен херігеге процентне шеш пұрнышлана. Хизепсене бұқсан үш пүш пиде ябық пұрат темеде бұлад. Анжа қаплақ мар екен. Шүртсене туза пөдернебе пірегінде. Ергебе келі жүлін бара строительсі үшіземжін шүртсене худа ярзан шеш түліш. Шауынба үш худеземжінже шүртсене двасы график рейн кая елза пынын күрінад. Унзыр бүшне Шубашкар ғул администрация нумая жалы твады жем евали шүртумашкын контракт туман. Правительство ердюжи Иван Моторин Чувашенри строительство министер себе ғул администрация социалы программы зене пурнышла себе шиделік сырышленіне галаря. Хыснаран ойырны Укша деньги вғытра жегіртмелі. Толыға юлна дада нумая жалы жемезіне пурын малы шуртербе вғытра девиштермелі. Тері правительство ердюжия. Республика Гларом Вали Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.